¿Qué se necesitaría realmente para criar un sniffer de Minecraft en el mundo real? Sin mods, sin huevos de invocación. Solo un antiguo huevo, secretos enterrados y una nariz que nunca deja de buscar. Desde una pequeña y curiosa cría hasta un colosal gigante prehistórico, cada paso revela algo olvidado. Porque con un sniffer, el pasado no permanece enterrado. La grava se mueve y algo antiguo empieza a aparecer. Un fragmento de una vieja vasija de barro emerge de la tierra. Tallada en ella, una extraña criatura con un enorme hocico. Levanto la vista y por fin veo dónde estamos. Bajo la tierra yace una ciudad enterrada, las Trail Ruins. Restos de una civilización que desapareció mucho antes de nuestro tiempo. Pero en las sombras, algo más llama mi atención. Un extraño montículo de musgo. Demasiado perfecto para ser natural. Y debajo de él, un enorme huevo antiguo. De repente, el suelo empieza a temblar. Agarro el huevo con todas mis fuerzas. Lo lanzo a la vagoneta y salto dentro detrás de él. Corremos por el túnel hacia la luz del día. Solo segundos antes de que la cueva colapse detrás de nosotros. De vuelta en casa, comienza el verdadero experimento. Todo el suelo está cubierto de musgo fresco y espeso. El huevo resana en el centro de la habitación. Entonces, empieza a vibrar. Una grieta brillante se extiende por la cáscara. Y de repente, explota al abrirse. Y finalmente, veo al bebé. Su cuerpo está cubierto de un grueso y cálido pelaje. Y una capa viva de musgo gruese sobre su espalda. Entonces, noto algo imposible. Tiene 6 enormes patas. El suelo cruje bajo su enorme peso. Su gigantesca cabeza baja lentamente hacia mí. En lugar de dientes, un enorme pico amarillo. Inhala profundamente. Y la ráfaga de aire me derriba. Satisfecha, la criatura gigante se acurruca sobre el musgo. Llega la mañana y la casa se siente mucho más pequeña. Pesados pasos resuenan por la sala. Cada paso hace temblar las paredes. La criatura mira alrededor, claramente hambrienta. Presiona su pico contra el suelo, olfateando intensamente. Entonces, de repente, ataca. Astillas de madera explotan por todas partes. Una semilla de Torchflower, que se creía extinta desde hace millones de años. La criatura lanza la semilla a su boca y luego se la traga entera. De repente, su cuerpo empieza a brillar. Una energía verde se extiende por su pelaje y comienza a crecer. En cuestión de segundos, se vuelve enorme. El techo estalla sobre nosotros. Salimos al patio trasero. Pero incluso el patio se siente pequeño ahora. Un paso y la cerca del vecino se derrumba. Lanzo un tronco pesado sobre el césped. Cae. La criatura gigante se gira con emoción. Pero a mitad de camino se detiene de repente. Momentos después, regresa. Pero no con el tronco, sino con todo un árbol de ocle, con raíces y tierra todavía pegadas. Claramente,
necesitamos un mejor entrenamiento. Así que empiezo a construir algo más grande. Y caemos directamente en la oscuridad subterránea. Enormes estructuras de acero se elevan hacia el cielo. Gigantescos paneles de vidrio sellan la estructura. Camiones llenos de tierra y musgo cubren el suelo. Sistemas industriales de niebla lo convierten en una selva tropical. Pronto, el biodomo está completo. Un ecosistema gigante construido para una criatura gigante. Abro las enormes puertas. Con un pesado suspiro, se deja caer en el montículo de musgo. Perfectamente en casa. Me quedo aquí, observándolo todo. El domo brillando majestuosamente frente a mí. Entonces, el cielo de repente se vuelve rojo. El aire se vuelve insoportablemente caliente. Dentro del domo, el sniffer entra en pánico. En algún lugar de su memoria antigua, recuerda este cielo. El mismo cielo que una vez destruyó su mundo. Meteoritos púrpura atraviesan la atmósfera. Geodas de amatista ardiendo como cometas. Una de ellas se estrella directamente frente al biodomo. La explosión me lanza por el suelo. Y el sniffer se coloca sobre mí, protegiéndome del fuego. Un extraño meteorito cae del cielo, brillando con luz de amatista. Desde el cráter ardiente, algo empieza a arrastrarse hacia afuera. Husks. Zombies secos del desierto, y donde pisan, la vida se convierte en polvo. No traen nada más que sequía. Pero el suelo no es el único peligro. Desde el cielo lleno de ascua, los Phantoms se lanzan con un grito aterrador. Giran sobre nosotros como buitres. Uno se lanza directo hacia mí. Pero el sniffer reacciona al instante. Con un enorme golpe de su pico, aplasta al Phantom en el aire. Entonces, el suelo empieza a temblar. Un Ravager irrumpe entre el humo, cargando directo hacia nosotros. El sniffer se alza a toda su altura y golpea el suelo con sus 6 patas. La onda de choque hace perder el equilibrio al Ravager. Y el sniffer lanza un golpe brutal con su pico. 2 titanes antiguos chocan en una batalla de pura fuerza. Pero hay demasiados enemigos. Incluso el sniffer empieza a sobrecalentarse. De repente, el aire empieza a chispear. Un portal púrpura familiar se abre. Y de él viene volando el Ender Dragon. Justo detrás, el Wither. Y parado sobre la espalda del dragón, el Warden. Todo el equipo ha llegado. Y abre fuego con calaveras blue azules congelantes. Y desata un devastador Sonic Boom. El sniffer inhala profundamente. Luego hunde su pico en la tierra muerta. Una antigua magia verde estalla por todo el suelo. Árboles ancestrales se elevan hacia el cielo. La piedra muerta vuelve a convertirse en suelo fértil. Nuestros aliados asienten con una despedida. El portal se cierra con un suave siseo. El humo finalmente se disipa. Y las estrellas regresan al cielo. Mi antiguo patio trasero está completamente transformado. Ahora es un brillante fósil prehistórico. Exhausto, el sniffer se recuesta lentamente, enrollándose en una enorme bola flupiza. Saco 2 manzanas de mi bolsillo. Atrapa la manzana en el aire. Crunch.